ajal, kui ma nüüd ei eksi, 89 või, sattus siis jah, suure lintmaki pealt juba kasseti peale, kui hakati selliseid pidusid tegema, siis see lugu oli, äkki tuleb ka kuskilt kandist tuttav ette, mine sa võtta kinni, aga see oli 80. lõpp, 89 võin küll eksida, aga võtame nõuks kuulata ja tuletan meelde, et stuudios on Märt Rannamäe. Tideks ja eetrisse tuleb tervituste Tirisaabel. Stuudios on Märt Rannamäe. Mine võtta kinni. Esimesel mail 1993 toimus Eestis rahvusvahelise mainega sündmus. Avati raadiojaam nimega Raadio 2 ja no ja siis hakkas asju toimuma. Tagasihoidlikult võtsin julguse kokku ja mängisin ka ühe kõige algusest pärit signatuuri sealt samast Raadio 2-st. No ja tänapäeval, nagu ma ütlesin, kõik asjad on võimalikud, aga tänu võibolla just nimelt Raadio 2-le sai väga palju muusikamaailmas juhtuma ja teistmoodi juhtuma. Ja mine võtta kinni, millest see oli. Võibolla sellest, et formaat kui selline oli täiesti teine ja uus, mida keegi teine ei olnud siiamaani teinud. Ja eks igat uut asja ikka alguses kuulatakse ja kui meeldib, siis pannakse laik, aga laigid tulid loomulikult füüsilisel kombel, ehk siis kirjateel ühes päevas kuni 400 kirja ja nii kuude ja aastate lõikes iga päev tuli Raadio 2 ja me oleks võinud oma, ütleme nii, et katlamaja teha. Aga mis jääb veel meelde seda, et artistid hakkasid juba raadioga arvestama ja kes seda enne oli kuulnud, kui näiteks ansambel laulis sisse ja võib ütelda, et taolisi meelespidamisi ja paikapanemisi on üllatavalt palju minu kotis. Ühte teist jõuab veel ka mängida. No 90-test ma ei hakka neid kõiki edetabeli igasugusid lugusid ja igal ühel on omad mälestused, ükskõik millise looga ja ma ei hakka neid ja ma ei saagi neid kõiki ette mängida. Üks kõige suurem või mis kõige suurem, aga teatud sorti skandaal tuleb meelde ühe teatud signatuuriga, mida üks Eesti hea ansambel täiesti juhuslikult minu saates 90-tel laulis. Ma mängin natukene ette, et ei vihastaks. Muurannamäe, mu õnne rõõm, kui kaunis oled sa, nii ilus nägu meeldiv hääl. Ma jätaksin siin juures edasi mängimata, sellepärast, et ma olen päris kindel, et ka tänapäeval võivad inimesed seda võibolla malesti mõista, et ja noh, skandaale oli, aga enne euro oli samuti üks tulija ja hea meel, et just nimelt Raadio 2 tegi sellest ansamblist ka selle, mis ta oli 90-ndate lõpus 2000-matel aastatel, kui oli esimene ansambel, muideks enne euro võigemine küll personaalselt Marek Sada, kes muide oli ka maailma, ehk siis mandriga Euroopa tantsutabelis